Myfyrdod ar Ioan Fedyddiwr. Gwyn i ddechrau gyda gweddi. Neu fod dad, gwyddom fod amheuaeth yn taro mwyafrif o bryd i'w gilydd, a gweddiwn arnat a byddi yn ein goleio o'r newydd ac yn ein cadarnhau yn y ffydd. Amen. Ac nawr wy'n gofyn i chi ddarllen Efengyl Luc, pennod 7, ac adnodau 18 i 37. Ac wrth gyflwyno'r myfyrdod hon, byddwn yn nodi fod y 4 efengylydd yn cyfeirio at Ioan Fedyddiwr, gyda Marc yn cychwyn ei efengyl drwy sôn am fedydd Iesu yn yr Iorddonen, a Matthew yn cyflwyno darlun ohono fel pregethwr tanbaid yn galw pobl i edifeirwch. Dyfynnir ef yn cyhoeddi bod y Meseia yn dod ac a fyddai'n bedyddio ar ysbryd glân. Yr un yw adroddiad Ioan hefyd, o'r proffwyd yn cyfeirio at oen Duw ac yn cadarnhau bod Iesu yn gwbl unigryw. Gwisgai ddillad o groen camel, nodwedd proffwyd, gan fwyta'r locustiaid a mêl gwyllt, ac yn byw mewn tir anial. Teithiau pobl ato, ac yn ymateb i'w bregethu, drwy dderbyn bedydd ei difeirwch. Ceir hanes bod ei fam yntai a mam Iesu yn ddwy gyfnither, a bod y plentyn yng nghrôth y naill wedi cyffroi pan ddaeth y ddwy fam i'r un ystafell. Pwysleisio'r efengylydd bod rhywbeth arwyddocaol yn ymateb y ddau blentyn i'w gilydd cyn ei geni. Eto, yn Luc 7, cawn adroddiad fod y proffwyd yn anfon 2 o ddisgyblion at Iesu, a gofyn ai ef oedd yr un oedd yn y genedl yn ei disgwyl. Ateb Iesu oedd bod angen i'w weithgarwch ddwy'n tystiolaeth gadarnhaol. Edrydd Matthew yr un hanes, pennod 11, gan geisio profi i'r eglwys fore fod Iesu'n cyflawni holl ddisgwyliadau a gobeith y grefydd Iddewig, ac eto pan ddaeth, roedd amheuaeth ac ansicrwydd, hyd yn oed gan Ioan Fedyddiwr, ac yntau'n gofyn, ai ti yw'r hwn sy'n dod, ai am rhywun arall yr ydym yn ei ddisgwyl, adnod 30. Gwelir Ioan fel pont rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd, fel un a oedd yn darogan dyfod Iesu, ond pan ddaeth y prawf arno, mae'n ansicr ac yn amlygu amheuaeth. Mewn cyfnod o ansicrwydd, holwn a yw'r eglwys yn cyflwyno ffydd neu amheuaeth, sicrwydd neu ansicrwydd i'r byd. Ac ar gyfer un myfyrdod, bydd y mwyafrif ohonom yn deall beth yw amheuaeth o'r daith bywyd. Bydd rhai yn ymerweiniad meddygol ac eraill yn amheus o ddarganfyddiadau gwyddonol. Clywn ambell lais Cristnogol yn gwrthod tystiolaeth wyddonol yn ytrach nag ystyried cyfyngiadau ffydd yng ngoleuni gwybodaeth newydd. Yr enghraifft glasurol o amheuaeth oedd Thomas y ddisgybl, a gollodd oedfa bwysig. Ac mae enghraifft Ioan Fedyddiwr yn cynnig person arbennig yn holi a Iesu oedd y gwaredwr go iawn. Efallai bod Luc am ddweud wrth yr eglwys fore bod amheuaeth hyd yn oed oedd i fewn i'r cylch cyntaf ynglŷn â Iesu. Ac eto bod y Cristnogion cynnar wedi dangos ffydd hyd at farwolaeth yn ytrach na gwadu Iesu. Tybed faint o bobl a wrandawodd ar yr apostolion, ond heb fod yn siŵr beth i ddisgwyl a pha bryd roedd yr ail ddyfodiad i ddigwydd. Yn ein cyfnod ni,
byddwn yn clywed yr amheuwyr a'r anffyddwyr yn hirio'r eglwys, ac yn gofyn am brawf o fodolaeth Duw, ac yn chwennu'ch clywed neges gadarnhaol a didwyll. Mae amheuaeth yn iach, ond mae angen i'r amheuwyr deimlo fod yr eglwys o ddifrif yn ei thystiolaeth. Dyna her yr eglwys heddiw. Rhannu profiad a chadarnhau fod Iesu'n fyw yn ei profiad a'i arglwyddiadau. Dywed yr emynydd fod nos a Duw yn llawer gwell na golau ddydd a Duw ymhell. Rhannwn ein goleuni, beth bynnag yw ein erth, mwyn goleio cornel dywyll y bobl sydd yn ansicr o ffydd. O aid, yr hyfryd wawr ar led, goleued deiar lydan. Halleluia. Amen. A brawddeg o weddi i orffen. Diolch Iesu am fod yn oleuni'r byd. Goleuan llwybr a thywys ni i rannu ein cannwyll gydag eraill. Amen.